Y el capitán Nemo exclamó: El mar no pertenece a los déspotas. En su superficie los hombres podrán aplicar sus leyes injustas, reñir, destrozarse unos a otros, dejarse llevar por disputas eternas. Pero a 10 metros bajo el nivel de las aguas cesa su reinado. Se extingue su influencia y desaparece su poder. Ah, Señor, en el fondo de las aguas, ahí solo existe la independencia. Ahí no reconozco voz de amo alguno. Solo ahí soy libre. A lo profundo, a lo más oscuro, remontándonos a los orígenes del tiempo, regresamos al mar como un retorno al vientre materno, flotando, escuchando sordos murmullos. Su belleza, tan pura aún, es el reflejo del guardián de la vida, la razón primera de la tierra. Se viste con colores que los necios juran que no existen, porque no saben mirar el envés del arco iris. Aguas rosas, mantones verdes, algas frías, olas que rompen y estallan en galaxias de gotas ingrávidas. Buceo en él hasta emborracharme de mí mismo y me pregunto qué sentido tiene el tiempo perdido hasta haberlo encontrado. El mar no es agua, sino montañas de la memoria, y algo que trae, que sube, que rompe y que nunca sabemos dónde nos llevará. Es el guardián de la vida.